lumière, lumière, éclat fini de la lumière, dispersé, feu du ciel dispersé au commencement. C'était au commencement déjà. C'est venu comme ça, séparé tout de tout et mourant. Feu, matière émue déjà vide dedans, soufflée comme ça dehors. Étoiles et cendres, lave, lait, larmes et tout ça. Souffle, oui. Corps là-bas jeté, nu, projeté, loin dans la nuit et criant. Ingrid Bergman, tu sais, criant mon Dieu, etc. au sommet du Stromboli. Et ça recommence. Lumière. Lumière dans le noir, poussière éblouie, partage sans fin de la lumière. Rien au fond. Noir. Ciel et terre et nuit noire dessous qui nous attend. Tout le paysage coupé en deux on dirait, et gisant de part et d'autre de l'horizon. Regarde. Au bord déjà de disparaître, aurore et crépuscule, neige et nuages, traces. De qui, de quoi, quels hommes ici ont fait quoi, et retrait. Personne. Rien à la fin comme un Dieu. Retour, c'est tout. Lent retour à rien d'autre là-bas que la part vide de nous. Vieille quête, voir tout. Monter toujours plus haut pour voir tout venir, l'autre au loin qui rôde, invisible dans le noir, et revient depuis l'origine, tué. Peur, on a si peur dans le noir. C'est pour ça. On guette. On voudrait que ça s'arrête, en finir avec la mort. On voudrait demeurer pour toujours dans l'abri de la lumière. Vieux rêve, oui, devenir Dieu. Nous serons allés jusque-là, rappelle-toi, jusqu'à vouloir anéantir les mortels pour le réaliser. Suspendu ici, le vol de cet avion a même l'écran lumineux qu'il traverse. Regarde, virant sur l'aile au beau milieu du ciel, et le trouant, on dirait, pour s'enfoncer dans la nuit dessous, complice. Ou au contraire, surgissant des ténèbres pour piquer droit sur nous. Fuyant qui ou quoi, quelle menace, quel crime déjà commis, ou bien s'apprêtant à tuer. On ne sait pas. Ou les deux, fonçant vers cela même qu'ils redoutent, œil et cible, chasseur et proie, oui, captif lui aussi de la nuit et condamné, comme nous, à passer seulement et périr et retomber en poussière. Ce que nous pouvons, maintenant que les dieux sont morts, non plus les voir, les faire paraître et parler, mais nous tenir en face de leur disparition, y consentir, la présenter en images et en mots, et rejouer comme ça le partage d'origine qui fait toute chose seulement finie, fugace et fragile, mouvante, regarde, mourante déjà, qui les fait seulement sans fin venir dans la lumière et passer,
seul et pas, d'une forme à l'autre de la matière. Regarde, ni statue, ni tombeau, rien ici qui demeure. Cendres et poussière, et nuages de fumée, souffle et matière, c'est tout. Ciel et terre, oui, se jetant depuis toujours l'un contre l'autre, et se mêlant comme ça, et s'essoufflant, et retombant ensemble à la fin dans le gouffre, entre eux, qui se rouvre. Proche, si proche, regarde, qui est comme l'autre bord inhumain déjà de nous. Au bout du monde comme au bout de soi, au bord extrême dedans de soi, c'est le même gouffre, sans fond, la même nuit, le même lent retrait de la lumière qui fait chacun pour l'autre sacré. Exposé comme lui au noir qui vient, et lui annonçant ainsi le commun. Pas d'abri. Aucun abri, dit Rilke. Nulle part où échapper à la nuit, mais nu ainsi, infiniment et menacé, précaire, la présence de chacun ici, avec tout dans la lumière, multipliant comme ça la lumière, chaque un, annonçant à tous un autre dans la nuit, appelant, répétant, à son tour les gestes des premiers hommes autrefois, pour entretenir le feu et passer la nuit. Un plus un plus un, etc. Pas de Dieu, mais chacun ainsi, tenu de veiller au commun, à la place vide maintenant qui est au lieu de Dieu. Ce n'est plus le mythe, ce n'est plus pour nous rejoindre à la fin et nous fondre dans un corps plus grand. Cela n'a plus de nom, mais c'est un peuple encore. Partout maintenant sur la terre, c'est ce peuple encore qui vient, insauvable, irréductible ainsi, qui n'est que cela. C'est devenu, depuis la nuit des temps, de chaque un avec tous les autres sur la terre, ensemble un moment exposés les uns aux autres comme à l'autre bord de la lumière. C'est celui-là, par exemple, défait, enfoui jusqu'au cou, dans sa propre machine à tuer. C'est vrai, il peut tuer. Il pourra toujours vouloir jusqu'au bout le pouvoir d'ôter la vie. Mais il ne peut pas faire que celui qu'il tue, même mort, ne s'oppose encore à lui, affirme Robert Antelme. C'est impossible. Il ne peut pas faire que la mort ne soit pas. Et peut-être est-ce cela seulement qui le rend humain encore, cet impouvoir à la fin devant sa propre fin, qui le précède lui aussi et qu'il faut porter.
comme nous, semblablement désarmé, ainsi et faible et nu, Dieu nu, abandonné comme nous, au même effacement. On ne sait pas, ni ce qu'il regarde, ni qui dans ce regard se dérobe à nous. Rien, pas plus sur son visage en partie dissimulé que dans son vêtement ne permet de l'identifier. Aucun signe particulier. Et cependant, c'est cela aussitôt qu'on reconnaît. Avant toute ressemblance et toute identité, cette simple présence comme vacante d'un qui regarde. Cette pure ouverture d'abord qu'il est, qui fait chacun venir et se tenir tout entier devant n'importe quel autre comme au bord commun de l'intime. Regarde, c'est partout que le monde vient devant nous, à chaque instant, revient, on dirait, depuis l'autre bord du temps, se tenir avec nous dans la lumière, et se retire, et part. Image et abîme, c'est tout. Écume, écume et rien d'autre. Miroitement, à perte de vue, rappelle-toi, tout est là, fini, et grand ouvert sur l'infini. Passage seulement, à même le visible d'un bord à l'autre de l'éternité. Comme ce bateau là-bas, indistinct, retenu encore dans la brume dont il finit d'émerger, ou s'y évanouissant déjà, on ne sait pas. Ni ce qu'il transporte, ni sa destination. Il passe, on regarde, c'est tout. Et peut-être ne veulent-elles jamais rien d'autre d'abord les images. Le monde, chaque un du monde, nous le faire voir comme un qui passe, même quand il est là, qui nous quitte déjà et part. Le regarder, oui, chaque autre, l'accueillir comme un à garder.